Lateral. ¡A la espera! ¡Vení! Arriba el arco. Juega Argentina. Muy bien. Sí. Eso, eso. Atrás, atrás. Igual, ¿eh? 13. Paso, paso, muy bien. Vamos, chicos, vamos. No, no, no. Tira, te sale la arquera. Vamos a pasar de cada arquera. Bien, bien, bien. Queda, queda. Hola, tranquila. Vale, juega. Seguimos, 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 Trigo. Marco. Ahora sí, seguimos. Calma, son tres. Si no, la arquera, ¿eh? 10, 12, vamos. 14. ¿Qué tienes? No, 14. Bien, Julieta. Para mí, para mí. Hazlo, eh. Volvé, volvé, volvé con Nati. Nati, acá, medio. Es como la del primer tiempo. Sí, no. No, no, pero siempre que patea hombre, y ese punto tampoco vale.